Канаш районӗнче хальччен икӗ шкулта кадет классем пулнӑ: Янкӑлчра тата Ухманра. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче вара Сиккассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта та икӗ класс ҫар тумӗ тӑхӑннӑ. Пиллӗкмӗшпе улттӑмӗшӗнче вӗренекенсем тупа туса кадетсен йышне кӗчӗҫ. Товарищ полковник, кадетский класс в количестве 26 учащихся для принятия присяги построен. Командир класса Влов Игорь. Кадет класӗнче вӗренекен ачасем ыттисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ-мӗн. Вӗсен яваплӑх туйӑмӗ пысӑк, вӗренӳре лайӑхрах ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ, пурте спортпа туслӑ. Ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетнӗ те Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗн ячӗпе хисепленекен Янкӑлч шкулӗнчи тата Ухманри кадетсем. Аслисем Анатолий Митов ячӗллӗ Сиккасси шкулӗнче вӗренекенсем те кӗтнине тӳрре кӑларасса шанаҫҫӗ. Паянхи ҫакӑн пек мероприяти, конечно, питӗ паллӑ ачасемшӗн те, учительсемшӗн те, уйрӑмах ашшӗ-амӑшсемшӗн. Ашшӗ-амӑшсем кадетсем пулнишӗн савӑнаҫҫӗ. Хушса каласан те, кадет класӗ пулнишӗнех Янкӑлч ялне Канаш хулинчен вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Пилӗк ҫул хушши республикӑра Зарница, Орленок вӑйӑсенче призерсем шутӗнче пулчӗҫ. Ҫавсене курсах ӗнтӗ ытти шкулсем тоже туртӑнчӗҫ пирӗн. Нумай пулмасть темиҫе виҫ ҫул каялла Ухман ялӗнче кадетсен класне уҫрӑмӑр. Унта пиллӗкмӗш, тӑххӑрмӗш класс ачисем пурте кадетсем. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ачасене кадетӑн мӑнаҫлӑ ятне шайра тытса пыма, Канаш тӑрӑхӗн, Чӑваш Енӗн, Раҫҫейӗн тивӗҫлӗ ывӑл-хӗрӗ пулса ҫитӗнме халалларӗ. Кашни вӗренекен тупа сӑмахӗсене уйрӑммӑн каласа присяга тытрӗ. Шкул уставне, кадет чысӗн кодексне пӑхӑнма, вӗрентекенсемпе командирсем ыйтнине пурнӑҫа кӗртме, Тӑван ҫӗршывӑн шанчӑклӑ хӳтӗлевҫи пулма сӑмах пачӗҫ. Кӗҫӗннисене кадет тени французларан ҫапла куҫать, сумлӑ хӑнасем те саламларӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн дисциплина, иккӗмӗш вырӑнта сирӗн яваплӑх тата ҫакӑн пек командирсем пӑхӑнмалли хӑвӑрӑн Сознани валли ҫакӑн пек ҫирӗплетекен мӗн пулмалла? Яланах ӑс-тӑнра шухӑш пулмалла, пӑхӑнмалла тесе. Ҫав вӑхӑтрах пӑхӑнса хӑвӑрӑн пурнӑҫри ҫӗршыва хӳтӗлес миссине пурнӑҫламалла тесе шутласа пурӑнмалла. Учительсене хисепленисӗр, юратнисӗр пуҫне, вӗсен сӑмахне яланах пурнӑҫланисӗр пуҫне вӗсемпе туслӑ пулмалла. Ҫав туслӑ ҫыхӑнӑва ӑна шкулта вӗреннӗ чухне кӑна мар, мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе татмалла мар. Вӑл ҫав пурнӑҫра сире питӗ пулӑшать ӗнтӗ. Ну, хам хама пулӑшнӑ тӑрӑх калатӑп ӗнтӗ. Кадет тени патриот сӑмахпа пӗр пӗлтерӗшлӗ тесен те йӑнӑш мар. Тӑван ҫӗре-шыва юратса ӳсекен тӗслӗхлӗ икӗ класс хыҫҫӑн ыттисем те туртӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.